Léif Primaner, vill vun Iech hu mech an deene leschten Deeg, an deene leschte Woche kontaktéiert a mer hir Froe gestallt an och hir Suerge matgedeelt ronderëm de Premièresexamen. An ech verstinn déi Froen an ech verstinn déi Suerge, well de Premièresexamen ass e wichtege Moment an Ärem Liewen, e wichtege Moment fir Är Zukunftschancen. An och eis ass et wichteg, datt Der trotz deenen aussergewéinlechen Ëmstänn vun dësem Moment eng fair Chance hutt, Ären Diplom kënnen ze kréien, och eng fair Chance hutt, eng gutt Moyenne kënnen ze reusséieren, an datt Ären Diplom grad esou vill wäert ass wéi dee vun deene Jore virdrun oder vun all deene Joren, déi no Iech wäerten d'Première maachen. Eis ass et grad esou wichteg wéi Iech, datt Der och gesond wäert bleiwen an deenen nächste Wochen an hoffentlech doriwwer Eraus. An dorunner schaffe momentan all Är Enseignanten, Är Direktiounen an och ganz vill ënnerschiddlech Servicer hei aus dem Ministère. Dir wësst, datt mer ganz fréi decidéiert hunn, fir d'Questionnairen am Examen nëmme sech mat Matière beschäftegen ze loossen, déi Der bis den 13. Mäerz an Ärer Schoul och gemaach hutt, datt mer Iech zousätzlech Chancë wëlle ginn, fir Är Joresmoyenne wëllen opzebesseren. An elo och nach eng Kéier Iech d'Chance ginn, den Examen, awer och déi verbleiwend Prüfungen an der Schoul zesumme mat den Enseignant kënnen ze preparéieren, no där dach laanger Phas, wou Der awer eleng doheem op Iech gestallt war, fir Iech ze preparéieren. De véierte Mee wäert duerfir eng Preparatiounswoch ufänken, wou Der Iech op déi Prüfungen an op den Examen, déi an de Wochen dono wäerte kommen, kënnt zesumme mat den Enseignant preparéieren. An där Woch vum véierte Mee sidd just dir an de Schoulgebaier, just d'Primaner, an och bei iech wäerte mer et esou maachen, datt är Klass an zwee gedeelt gëtt an datt der separat do är Enseignante wäert begéinen, fir all méiglech Sécherheetsofstänn dach kënne ganz gutt ze respektéieren. An de Woche vum eeleften a vum uechtzéngte Mee ass et dann esou, datt Är obligatoresch, awer och déi fakultativ Prüfungen um Programm stinn. Et ass kee Cours an Dir kënnt natierlech selbstverständlech och no deene Prüfungen direkt nees heem goen an dat wäert och esou organiséiert ginn, datt Der kengen anere Schüler wäert an Ärem Schoulgebai begéinen, och fir do nach selbstverständlech eng Kéier all Risiko kënnen auszeschléissen. De 25. Mee fänkt dann Ären Examen un, esou wéi et vun Ufank un och geplangt war. An et ass eis jo wichteg, datt Der mat Zäiten och Ären Diplom an de Gräpp wäert halen, fir Iech op den Universitéiten an den Héichschoulen queesch duerch Europa kënne mat Zäiten nach aschreiwen ze goen. Eng Aus eng Neierung gëtt et dann awer fir den Examen selwer, nämlech datt mer en an méi a verschiddene Säll wäerten op den allermeeschte Plazen organiséieren, fir sécherzestellen, datt nach méi Distanz tëscht Iech alleguerten ass an awer och de Surveillanten, an datt mer manner Schüler an engem Sall hunn, fir wéi gesot, datt mer alleguerte gesond duerch dës Period wäerte kommen. Ech wënschen Iech fir den Examen a fir déi Wochen, déi elo kommen, ganz besonnesch vill Gléck. Ech weess, datt Der hei ënnert ganz schwierege Bedingungen Iech hutt misse preparéieren an ech gleewen awer dorunner, datt Dir an datt Är Enseignanten alles drugesat hunn, fir zu engem gudden Ofschloss vun dësem Schouljoer a vun Ärer Première ze kommen. Notzt déi Zäit bis zum 25. Mee, doheem oder och an der Schoul, fir Iech op den Examen ze preparéieren. An ech hoffen, datt mer eis dono dann alleguerte gesond op enger Diplomiwwerreechung erëmgesinn. Wéini datt dat ass, dat wësse mer haut nach net, mee iergendwann wäert d'Welt jo awer nees normal fonctionnéieren.